amiguitas de Hortalandia. Hoy vamos a jugar completo, ¿no? De superheroínas. Y aquí tiene un pincel. A ver, que lo saco. Así, a ver. 3 años en febrero. Así está el pincel. Y lo podemos mojar aquí. Y podemos mojarlo aquí así. Y luego esto es para los mofletes. Y hoy vamos a pintarle a una amiga que se llama Lucia. ¡Hola! Es esta. Hola, ¿qué tal? Soy Ya Lucia. está. Entonces, No quites protagonismo. esto es para darte colorete y se lo voy a dar a ella. Y voy a hacer todas las cositas demás que están aquí. Y también tiene, a ver, un momento. Tiene esto de aquí, que es una ¿Eso parece que estamos haciendo, Maitane? ¿Un videoblog? ¿Esto es para tu blog? Sí, entonces vamos a hacer esto. Y ¿Qué es eso? es un anillo. Y esto es para darte así en los pintalabios. Y entonces te lo pones y es un anillo. Vamos a ver. Y lo guardamos aquí. Bueno, y encima nos lo podemos llevar a algún lado que queramos. Entonces, Lucy, te vamos a... Dime, píntame. Vale. Es la gran profesional del maquillaje, Maitane. Maitane Rude. Sabréis mucho más de ella más adelante, cuando sea más mayor. ¡Cállate! Perdón. Pero maquillaje que no se note. Natural, algo natural. Si se nota, no. No, entonces no. ¿Yo qué le he dicho? Le he dicho, quiero un maquillaje sencillo, que se note poco, pues para ir a trabajar, no para salir por la noche. Pues Algo sencillo, que no se... O sea, que vaya maquillada, pero que no lo parezca, Es señorita. que estás haciendo un vídeo. Luego lo quitas, ¿vale? Esto es una prueba. Y entonces... Sí, que te veo. Oye, Píntame poco. Ya. no se nota. ¿Seguro? No está suave por ahora. Eso difumínalo. Muy bien. Difumínamelo, por favor, señora. Vale, así muy bien, así. Es que... Así Vamos bien, parece vamos que bien. estás colorada. Sí, en este parece que está colorada. En ese ya está. Yo creo que ya no más. Ahí. Difumínamelo más, perdone, por favor. No, difumínamelo. Así. Como, oiga. Así. Mira, ya está. Ahora te vamos a dar... ¿Cuál quieres? ¿El azul? No, este, quiero... o este. ¿Para qué? Para difumártelo. ¿Pero dónde me lo va a poner? En los ojos, ¿no? No, esto lo voy a poner aquí para que se note menos. Ah, vale, pues azul. Vale. No, gris. Gris. No, eso es para los ojos, lo siento. Ah, perdone. Amarillo. A ver, ¿azul o amarillo? Amarillo, creo que amarillo, porque va mejor con mis pieles. Muy bien, ahora, muy bien. Me lo pone usted como usted sabe que me gusta a mí, que me lo ha dejado otras veces así, muy difuminado, para que vaya mejor, más conjunto. Ya está. Gracias. Ahora, ¿cuál quiere de estos? Gris. Pero poquito, ¿eh?
Como mañana tengo que ir a trabajar y me gustaría que me quitara. Vale, perfecto, perfecto. ¿Me puede pintar los labios, por favor? Sí. Gracias. ¿Cuánto me va a costar esto? ¿Por qué? 1 euro. Ah, bueno. A ver qué saco esto. Es que está un poco duro. No te Así. ¿Así? Ahora. Muy bien, bueno, pues ahora venga, despide el vídeo. Para. Despide el vídeo. Venga, que Que vamos. se me acaba la A ver qué batería. tal, cómo Vale. se- Ay, no me metas en mi canal. A ver, venga, despídelo bien. Pues la despido yo. Bueno, pues este ha sido nuestro primer capítulo de maquillaje en casa de Maitane. Yeah.